Chin Net rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, cibai. Tuihsun hi June ni 2, 2025, tlawngkai ni thum a si. Zanlam thuthang pawl hlawmkhawm awknak kan run nei ding. Kan thuthang pawl tla cu Lairawn Kali khuapi ih beer dawr ah SAC pawl in mino pawl an kai. Dothlengnak kum 4 sungah CDF KKG ralkap 70 leng an thi. Timor ram cu ASEAN member ih la lut lo dingin SAC pawl in ca an kuat. Thailand ram ih buainak thu ah Myanmar rammi pawl hrawlaw lo dingin NUG in an sim. Nathuci peng Tusu le Manle khua ah SAC in vanzam in bom an thlak. Iran pawl ih nuncan ih zirin hremnak ka tuah sal lo tla si thei, tiin Donald Trump in a sim. Cohphiu ah kah awknak a sosang deuhdeuh. Hlaitaya peng ih ramkhel section thawn an kaihmi zuampuan hlei cu an va run ih an tlansuah hnu rei lo te ah kaih an tuar sal. CDF Hualngo le CNDF lak buainak a sosang ti pawl an si ding. A cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo ngen duh a si. Lairawn Kali khuapi beer dawr ah SAC pawl in mino pawl an kai. Sakai ramṭhen Kali khuapi ah June thla ihsin SAC pawl in ralkap thar hrangah mino pawl tampi an kai rero tiin thuthang a suak rero. Kan dung June ni 30 zanlam ah Sanmyo veng ih beer dawr pakhat ah mino pali nga hrawng cu SAC pawl in an kai si tiin mit ih hmutu mi pakhat in a sim. Mit ih a hmutu cun nitin deuh thawn mi kaih an nei. Kan dung ni khalah beer dawr ihsin mi an kaih ka hmu. Four wheel motor thawn an ra ih mino pali nga lai an kai. Kan dung a si len veng sung ih Chinlung a lek rerotu pawl an kai. Thuamhnaw hman an hruh man lo. Dakasa a si lo len Suhpawng yung lamah an fehpi. Cuṭhe in ralkap sizung ah an fehpi ih an check ṭheh le ṭheningnak hmun ah an hruai. A ṭhen cu ṭheningnak hmun ah hruai loin ralkap vanzam thawn khuadang ah an hruai. Tuihrawng cu nitin deuhthaw rori in mi an kai, tiin a sim. June thla thawk ihsin Kali khuapi ih mino pawl an kai rero ih zarhkhat sungah mipum 30 ihsin 40 tluk cu an kai ding, tiin thlingthlatu pakhat in a sim. A caan ahcun mipi thuamhnaw an hruh, a caan ah a si len ralkap thuamhnaw an hruh ih mi an kaih ding a si le a mal bik minung pahnih tal in meithal an ready cia, private motor thawn an vak, Pyusawṭhi le palik pawl in mi an kai, tiin thlingthlatu cun a sim. Tuihlan ahcun ralkap thar hrangah tiin SAC kut hnuai ih hnaṭuantu venglal pawl hnen ihsin bulpak ciar ah ca an kuat ṭheu. Asinain cakuat a ngahtu pawl an tlanhloh ringring ruangah tu cu a kai in mi an kaihnak san a si. SAC pawl in ralkap thar ṭhening a voikhatnak cu 2024 May thla ihsin an rak thok ih tu cu a voi 14nak an ṭheh zo. A voi 15nak hrangah mino tete pawl kaih dingin an hawl rero, tiah theih a si. Curuangah kan Chin mino pawl ralrin tluktu a um lo ih kan veivah khalah ralring tein kan um a ṭul zet. SAC pawl hnen ih ralkap ṭuan ding hnak cun mah le feh theinak hmun cio ah pan cio in mipi ralkap ṭuan thei hi kan zuam sawn pei uh, tiin ka forhfial aw duh a si. Dothlengnak kum 4 sungah CDF KKG ralkap 70 leng an thi. SAC pawl ih mipi uknak an lak ihsin SAC do dingin Chinland Defence Force Kali, Kabaw, Kangkaw, CDF KKG cu 2025 July ni 1 ah pawlkom dinnak kum 4 a kim thlang tiin ca an suah. Kum 4 sungah CDF KKG ralkap 70 hnak ih tam in nunnak an hlan zo, tiin an sim. CDF KKG dinnak kum 4 kim casuah cu mani July ni 1 ah an tuah a si. SAC dictatorship lawng si loin dictatorship hmuahhmuah kan do ding ih federal democracy dinsuahnak le Chin miphun telin ramhrin miphun hmuahhmuah in mah le mah ukhruai theinak kan sual ding timi tumtahnak pawl thawn rak dinsuahmi a si. Kum 4 sungah CDF KKG ralkap 73 in an nunnak cu miphun le ram hrangah an hlan zo. Kut le ke kim thei nawn lo ih hriamhma a ngahtu hi mipum 150 leng an um. CDF KKG cun SAC dictatorship dothlengnak, mipi humhimnak le federal democracy dinsuahnak ih nunnak a hlan zotu pawl le kutke a hlantu pawl zate parah upatnak kan pek a si, tiin an tarlang. Dothlengnak kum 4 sungah SAC dothlengnak hrangah a bik in CDF KKG ih cangvaihnak Kali, Kabaw, Gangaw kiangkap lawng si loin hmun dangdang ih kah awknak khalah phur zetin an tel ringring ih kah awknak 400 lengah kan tel zo, tiin an tarlang. Cu lawng si loin CDF KKG Major Operation hrangah tiin 2024 ihsin an rak thok ih 2025 tiangah CDF KKG le a ṭuanpi pawl cun Kali Gangaw lamzinpi par ih SAC camp panga kan la ngah zo a si, tiin an sim bet. Timor ram cu ASEAN member ih lakluh lo dingin SAC pawl in ca an kuat. Timor ram cu October thla ihsin ASEAN member ah lakluh ding thu thawn pehpar aw in SAC pawl cun kan lungkim lo a si, tiin ca an suah thu Thailand ram ih PBS thuthang in an phuang. SAC pawl in tufang ih ASEAN President a ṭuan rero laitu hnenah ca an kuat ih an cakuatmi ah Timor in ASEAN lungkim tlangnak ih telmi ramsung buainak ah hrawl aw lo ding kan timi an thlun lo a si, tiin an ngan tel, tiin an sim. ASEAN President hnen ih SAC pawl ih cakuatmi ah Timor in ASEAN member ram pakhatkhat thawn buainak a neitu asilole ASEAN member ram a dodaltu pawlkom pakhatkhat thawn hnaṭuan tlang lo ding timi an thlun lo, tiah an sim. Tufang ah Timor in NUG cu cohlang in thu relpi reronak a neih ruangah SAC pawl in NUG thawn pehtlaih awknak an neihmi a duh lo ruangah tuvek ih ca a kuatmi a si ti cu theihthiam a um nasa. ASEAN member thar ah Timor lakluh ding thu hi kan dung May thla ih ASEAN hruaitu pawl meetingnak ih an rak rel fel zomi a si. SAC pawl hi rampi uknak an lak hnu ihsin kum 3 sung cu ASEAN hruaitu meeting ah SAC pawl meeting an kai lo nain kan dung 2024 Lau ih meeting an tuah ṭum ah Foreign Department ih upa pawl meeting an va kai ve. Cuih ṭum ihsin thokin ASEAN meeting tinten SAC aiawh in U Aung Kyaw Moe cu meeting a kai ringring. SAC in Timor ram lakluh lo ding ih ca an kuatmi thu thawn pehpar aw in Timor lam cun SAC pehtlaih thei dingin an zuam rero, tiah theih a si. Thailand ram ih buainak thu ah Myanmar rammi pawl hrawl aw lo dingin NUG in a sim. Thuhla phunphun ruang ih Thailand ram a thlengtu Myanmar rammi pawl cu Thailand ram ih ramkhel thu ah siseh, duhphorhnak thu ah khal siseh, tel ve lo le hrawl aw lo dingin NUG ih Ministry of Foreign Affairs in tuihsun June ni 2 ah ca a suah. Thailand thleng Myanmar rammi pawl hi mai ram sung ih umnak a remcan lo ruangah kiangkap ram ih ra tlanmi lawnglawng kan si ruangah a cang thei tawkin kan umnak ram ih dan le dun nunphung khuasak dan thawn semrem thei bik ih um thei zuam thei dingin ngennak kan lo nei a si. Thailand siangpahrang, cozah, ram hruaitu, ralkap pawl le mipi pawl par khalah tampi kan lungawi, tiin NUG casuahmi ah an tarlang. Culawng si loin SAC in mipi pawl parah an hniksak nasa tuk tuar lo ih Thailand ram ih ra tlanmi kan si ih Thailand ram siatsuahtu ding kan si lo. Kan ram a ṭhat veten mah le ram ciar ih tlungsal dingmi lawnglawng kan si, tiin NUG in a sim. NUG in Myanmar ram mipi pawl in Thailand ram ah remcang thei bik ih umtuk khuasak dan kan zuam ve rero ih Thailand lam khal in nuihrin covo in zohsak in minung le minung duhdawt lainatnak thawn in bawm peh vivo dingin zaangfah kan lo dil a si, tiin an sim. Nathuchi peng Tusu le Manle khua ah SAC in vanzam in bom a thlak. Nathuchi peng Tusu le Manle khua ah SAC in vanzam ih bom a thlak ruangah mipi ṭhenkhat hriamhma an ngah ih inn siat khal a tam zet, tiah theih a si. Kan dung June ni 20 khuazing ah SAC pawl in Tusu le Manle khua pawl ah cun a rual in bom an thlak. Khuakhat ah voikhat veve ziang thu hman um loin jet vanzam thawn bom an ra thlak. Tusu khuami mi pathum hliam an tuar ih inn pakua a siat, tiah theih a si. Cumi tikcu thotho ah Manle khua khalah bom an thlak ih phungki tlawng, kudawng le mawtaw a siat an um nain mipi hliam tuar cu zohman kan um lo, tiin an sim. Tu cu a kel tein khuasung ah kan um sal thei zo. Hriamtuartu lakah nunau pahnih cu an tuarna. Vanzam bom thlak hi Tusu khua hrangah cun a voikhatnak a si ih Manle khua cu a ṭum hnihnak an thlaknak a si, tiin tualsungmi in an sim. Tusu le Manle khua hi peng 2 hrawng a hla awmi a si, tiah theih a si. Iran pawl ih nuncan ih zirin hremnak ka tuah sal lo tla a si thei, tiin Donald Trump in a sim. Iran ih nuclear hmunpi cu USA in hlawhtling zetin an va kah hnuah Iran ih nuncan zoh in Iran parah ka hremnak ka sut sal tla a si thei, tiin USA President Donald Trump in a sim. Iran ih nuclear hmunpi cu nasa takin kan siatsuah thei, tiin kan dung June ni 29 ih Fox News thawn thusuh awknak ah Trump cun a sim. Iran cu USA ih an kah hlanah nuclear hmunpi ih uranium pawl hmun dangah an phur man lo, tiin a sim bet. USA ih an va kahnak ruangah Iran cu nuclear hnaṭuannak ah caan tawkfang cu an timuang thei ding, tiin USA media pawl in an simmi parah Trump cun tuvek ih a run sim betnak a si. Iran in an nuclear project an colh a ṭul timi thudinpimi ka nei, tiin Donald Trump in a sim bet. Iran ram in remdaihnak kan duh ih zianghman hro kan suang nawn lo ding an ti lawngah ka hremnak pawl ka sut kir sal ding, tiin a sim. Culawng si loin nuclear project ih lungrual tlannak ka neihpi thei a si len ka hremnak cu ka sut kir sal tla a si men thei, tiin a sim bet. Cophiu ah kah awknak a sosang deuhdeuh. June ni 30 ah khat le khat kap aw lo ding ih caan bikhia an tuahmi a cem zo ruangah China project pawl a umnak hmun Cophiu khuapi kiangkap ah kah awknak a sosang deuhdeuh, tiin tualsungmi pakhat in a sim. Mani ihsin kah awknak a sosang. July ni 2 tuihsun cun ni hnih sung cawl loin an kap aw sal. SAC pawl khal in thazaang tampi in an nor. AA khal in an rak bawh in an rak kap ve, tiin a sim bet. SAC pawl cun kap aw lo ding ih an rel tlangmi caan sungah nor thei tawk an rak nor rero. An caan a cem ih kah awknak an thok sal cu AA pawl in an rak kulh thluh ih SAC pawl an tuarna zet, tiin an sim bet. Tufang ih a tuarnatu bik cu SAC ralkap thar an lakmi pawl le Muslim ralkap pawl an si. Ṭhenkhat cu kaih ngahmi tla an um. Khat le khat drone le pukpi thawn an kap aw ciamco. An kah awknak hi hmun hnih hrawngah a si, tiin an sim. July ni 1 ihsin Cophiu peng Kungchuan area Mahlah Chuan kiangkap ih China case thianhlimternak cetzung kiang le number 32 battalion kiang Piaisiki khua kiangkap pawl ah an kap aw rero. SAC pawl in China drone chiamchiam pawl ih bomnak thawn drone in bom an thlak. Kap awknak a um lonak hmun mipi khua pawl khalah bom an thlak rero, tiin raltlan nunau pakhat in a sim. Van ah drone a ra zam le kan relh ciamco. Kan umnak hmun hi kah awknak hmun a si lo nain drone thawn mi an kap ciamco thotho, tiin a sim. China mi drone control tu pawl hi ral do dah lo an si ruangah hliamtuar khal an tam ih a tlansuak khal an tam zet, tiin tualsungmi pawl in an sim. SAC pawl cun China ih drone bomnak an ngah ih tlunah vanzam le tipar ihsin nasa zetin an kap ciamco, tiah theih a si. SAC pawl in nikhua ṭhat caan len drone an hmang, ruah a sur caan len Navy lawng par ihsin pukpi in an kap. AA pawl cun drone pukpi le sniper pawl in a baw in an bawh ruangah SAC lam an tuar a na zet, tiin an sim bet. Hlaitaya peng ramkhel section thawn an kaihmi zuampuan hlai cu an va run ih an tlansuah hnu rei lo te ah an kaikir sal. Yangon ramṭhen Hlaitaya peng ih ramkhel section thawn an kaihmi zuampuan hlai cu police kut sung ihsin an va run suak thei nain rei hlanah a runtu pawl le zuampuan hlai cu ralthuam pawl thawn an kai ngah sal, tiin SAC in thuthang a suah. Mani June ni 1 zanlam caan her 7:30 ah Hlaitaya peng saklam police zung pawl in section 50 J ih an kaihmi zuampuan hlai cu a dam lo ruangah cakkhai in Hlaitaya peng civil sizung ah police pahnih in an va fehpi. An fehpi rero lai ah Hlaitaya peng Minci Mahaming Khaung zin peng an thlen zawng ah mi pahnih in police pahnih cu an kah ih zuampuan hlai cu an run suak thei a si. Zuampuan hlai an va runnak ih an kahmi police pakhat cu an kahnak hliam thawn a thi ih police nunau sawn cu a liang ah an ngah, tiah theih a si. July ni 2 tuini, July ni 2 tuizing ah Tanhlin peng ah zuampuan hlai le a runtu mi panga pawl cu ralthuam thawn kan kai ngah sal a si, tiin SAC pawl in thu an suah. Himi thu hi SAC media pawl in Telegram ah an thehdarh ciamco, tiah theih a si. CDF Hualngo le CNDF lak buainak sosang. July ni 1, 2025 ah Ticirh khua ih um CNDF ralkap pawl cu CDF Hualngo ralkap pawl in an rak kulh. Ticir ih a ummi CNDF hotu le CDF Hualngo lam hotu tla thuṭha cang suak dingah tiin tonawknak, thurel tlangnak an nei nain July ni 2 sun hnu caan her 1 hrawngah CDF Hualngo lam cun CNDF ralkap pawl an rak kap thok. Ticir ih ummi CNDF ralkap pawl hi minung malte an si hleiah meithal tla famkim in an rak nei lo. Kiangkap ih ummi hmun dangdang ih ummi CNDF ralkap pawl in Ticir ih ummi an ralkappi pawl cu run dingin an feh ih cutin hmun dangdang CDF Hualngo umnak tete ah kah awknak a ra suak vivo tiah theih a si. Khawthlir khawp mipi cun CNO CNDF in Falam khuapi an lak theinak parah lungawipi in thlacamnak tuahsak an tum. Khawthlir khua ih tuahsakmi thlacamnak feh phah in SPO lam thawn hmailam kekar vivo dan ding tla rel phah sehla tiin CNO CNDF hotu upa pawl cu May ni 18, 2025 zan ah an pok. May ni 18 zan ah Kotsei Gate ihsin CDF Hualngo ralkap pawl in CNO CNDF CS ih ho pawl cu an rak kham. Cuhleiah CDF Hualngo pawl in an mawtaw thlalang ti vek tla an vuak kuaisak. Cutin buainak a sosan ruangah CNO CNDF upa pawl cu Kotsei Gate ihsin lan thei loin an hrantang. Himi May ni 18 zan ih thil can hnu in CDF Hualngo lam in CNO CNDF par ih ralthawh an duhnak a sang sinsin. Ṭio le Rihkhawdar lam ih CNO CNDF thapetu pawl tla ziangmawhnak um loin CNO thapetu nan si ruangah tiin hremnak, hringhronak, harsatnak a phunphun an pek ringring. SBO in Hualngo ram an timi lak ihsin a hrek tluk hi Falam ṭong hmang khua an si ih CNO thape zettu tla an si. Ṭio khuamawi hi miphun kim cawkrawinak hmun a si ih CNO, SPO, ZFU lam thapetu tiin an si celcel. CDF Hualngo pawl in harsatnak pek ruangih khur om dingih a fehmi Ticir khua ih um CNDF ralkap pawl CDF Hualngo pawl ih kah hmaisatnak ruangah tuiṭum ih buainak a thok le buainak a sosan sinsinnak a si. Awle, tuizan kan thuthang cu hi zat in kan duhtawk hrih ding. A cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah tampi kan lungawi. Ram nunpi kan Chin ram, Chin hrinhngiang pawl kan sungtuan, Huanpi tlang sunglawi bik ram, a mawi bik te kan ram muan, lungawi lungsi Chin phun hnam, thangṭhat uh kan ram thianghlim, san phung thawk ihsi kan ram, kan pupa ih roṭha famkim, lungrualnak, zalennak, tlawmngaihnak, tluktlaknak, rinumnak, huaisennak, dingfelnak, duhdawtnak, remdaihnak, sunlawinak, lungawinak, le mawinak, nehnak kan karhawm kan lengza, kan hum ding kumkhua in, san khuk daih in ding cang seh kan Chin ram. Suahsemnak sungno